Stato te talo. La ila va oile vi inga lo mātou atua e ala ia Yesu Keriso lo mātou ali ima lo mātou whaola. Mātou whaaftaili nei vaenga o le afi mo lo lofu mo lo wanga lei. Mātou tu ina atu mea umailu mo la o fio le loto whaaftai ma le loto vi inga. Leo le whaamanu ma le whaanetanga ia tu mo watu ia te oi o vaelu lava vi inga. Nei o oile whaavavau lava. Ia o le whaatai lau upu whaatai le nganga pa ia whaatai tala talaina o mele lei mea sili whaatai lau whanau. Pio nei e lo ainga i lunga upe ngata whailangi le te leo taimi. Mana tua i lato ma le whaasoa fi ia vi ia lau fio mātou te talo au mātou ia ilo le ia mātou whaasoa. Mātou wala au le so mātou ngalosi a mātou te whalangolango le mana o le nganga pa ia. Fisoa soani ma ia tala le nei ia mata upu vi ia lau fio. Ia mātou wala au le ia ina ia il whamani anga lau fio ia le papi le whaki a lau fio. I watu mea uma ina vi inga oe le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia whaftai no Yesu, amen. Ia moli le nganga whaftai ni vaenga o le afiafi suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Lau poro kalame. Haleluia, o le taulanga afiafi, molo ainga mafuta i lea taima le ainga o le whaatua. Ia, malo le solifua, malo fo i fo lau, whaafitai whaita talo. Ia, whaafitai fo i, haleluia, ia te oe i lo. Haleluia, i lau whaita unga tuspa ia i lea taimi o ngā luenga ese tātou te sa ili tua i lea li. Fisoa ni mai ia te i tātou moro tātou vai. Ia, ili nei afiafi, ia wanga ia tolu tātou polo kalami, praise God. Hallelujah. Ile, tusia ngā luenga le au apostolo mta upus fululima. Hallelujah. Mta upus fululima. Ia ai. Utilo mta upu ato walato ia e tau wanga de whaai unga, praise God. Hallelujah. Isina umio na nei mta upu vi ia leli. Ia ai mana ia tātou tal noa. Hallelujah, tātou wapa ai e whamanu yanga le atua. Hallelujah, ile taimi le whapea mai ole whinaunga ile perito menga. Ia le li, ole whinaunga ile perito menga. Len whatole taimi ole whiangainga tuai. Hallelujah, o ata mea nai ai. Ele malama le tangata o le whiangainga tua, ele malama foi tangata o le taimi o Mose. Hallelujah, pe o le mana o iu taia fo e alele tuli au pū a le mea na mai e Mose ma. Io a ua o mai na whesui i ele atua na polo kalami. Nei se ilo hai po ali tangata la whaola ina a. Jeva ua tangoa e le atua wa apa toa i le atua ufa pe lavo na lofa mai o le atua i le larolangi. Wa apa tua ile atua ilo nalo pele. Aisha o lai fi na wa. Le ti ofa meli tuspa ia o maliu Keriso mos a tato wanga salao. Wa maliu Keriso ma e bea matongi ola mo i tato a o tato wanga sala pea. Te utue batu le maule le mta upulea e. Hallelujah, praise God. Roma non sa upe lima, Roma e non sa upe lima, Roma e lima. O maliu Keriso masui o i tātou, a o tātou wanga sala pepe o le ta o nalfo i tau. I le tala paulo ia Roma e tau mai e paulo, nalfo upe valu. A ua whaaltino mai e le atualo na lofa i ate i tātou. Wa faali tino mai ele atualo na lofa ia te jato. Ina ua maliu Keriso masui o i tato a o tato wanga salapea. Ele ngata ina maliu Keriso e tongi ola i tato a o le a tato te anga sala. We are still living in sin. O lo tato wanga sala pea. Alu bingo tala fi o lo tato wanga sala pea.
Ono lo vava mau pea I tātou malo tātou atua. E ala I tātou le whātua tua. Hallelujah. E ala I tātou le ta lia ina o Keriso. E ala tātou le ta lia o le maliu pua ngā o le alo o le atua. A ua tātou iloa, ua silia I la le toa sai lunga ia te I tātou pe ama vai atu nei ona. I ia leli. Praise God. Ole e maliele le fe au le tau moli moli. Ole fo I mai o Paulo ma ole ngaluenga ole peritomenga. Praise God. Vi ia le atua. Le ufa I ele fina unga le peritomenga. Le peritomenga ele le tino no na taunu unga. Sa le tino le temina e o ma le temina o fa nga fo I tātou ave tamatane peritome. E o I ka mai ki le fale mai. Ele ai ave ele o malama. Aisia. Ele le tino. Ele le tino le peritomenga. Ele o tausia e tangata le ave alana ave tamaiti le. I o ono le mea masari I tamaiti o le ave e wha mama tamaiti ale sa autonu ana le o le wha mama. O le ata o le peritomenga o le wha mama ina o tātou lotu. Hallelujah, o le wha mama ina o le ata o le peritomenga na whai le tino le tangata. A o ona le teimi o hallelujah, o le ainga o le tamalo ama le whawhine, o le ulungali, o le whisota inga na le ulungali fo. E whisota I ai o le ata o le atu amalana e kalesia. O le whawhine, o le teine po o le whawhine, o le ata o le e kalesia. Hallelujah, praise God. Le ua whae poipo malanga tane. Ua whisota I la ua I le meta, ua I le ala o le peritomenga. I le ala na ui mai I le peritomenga. O le ala o le wha mai. Inga o mea uma tātou te whai le tātou whisota inga male atua. Ua awina mai le nganga o le atua pe o le tala tusia kalatia. Hale ua awina mai le nganga o le atua ia Yesu ke risolo na anopele. Ua awina mai ke riso ia te I tātou lona nganga. Ua ta uai I tātou o tamawhai. Ni ia leli ua ta uai I tātou o tamawhai le malo le atua. Praise God. Ni ia leli. O le peritomenga lalna. E whale anganga ele e whale tino. E lo le mele ave ai tamaiti. O pe o le mea ua masani o pe o sosa mea ave tamaiti e ta oto le whale mai. Ni ia leli. Ia ele se mele angai. Nanga e moni ala o le wha. O le peritomenga o le ata o le whaamamaina. Whaamamaina o tātou loto. O le ata o le maliu o Yesu ke riso I lunga o le sātau. O le ata o ke riso I lunga o le sātau na tafe mai e runa toto o le whisota inga malana e kalesia. O le whaamamaina o le e kalesia le atua. O le mea ua tupu ua fo I mai pana pama paulo I le la malanga I le tusi le mta upasuli mo le tusi a ngaluenga. Ua fo I mai paulo ma pana pa I le la ngaluenga saru tala inga mua le po le malanga mua paulo. Ua fo I mai le la tala inga ua le o mai Jerusalem ala ua api muamuane la ua tau muamuane I lunga. Hallelujah I lunga I Antioka o le mele na whae e mua I le la malanga o I le la tala inga. Le utu e fo I mai le wato e land mai E o mai la ua tomu I tangata mata uli la fo ua o tele tangata I uta ia ua join atu le au Kerusiano. O le au Kerusiano ai o so o Yesu ma le ngaluenga. Hallelujah. O aila tangata e lato o le Kerusiano le whaifato a mawai I le meta ua o le Kerusiano le malanga I apau. Hallelujah. O le Kerusiano o tangata. Hallelujah. O so o Keriso. Ai le ta ua e se ale au so o e se le au Kerusiano. E mua fa so. Muli fa Kerusiano. E mua fa ia wo ma wo to tele. Ai te lopo ele wo e lo famo ia te oi po ele io. Alo wa me e se le si wo e se le au le IPP mai lo te fa pena Kerusiano. Na mua la ta ua le meta ua o Kerusiano. Ilunga I Antioka I Suria.
O ina tau ua tau mau i a Keriso, ma ua tau mau i a Keriso, ta ua ina tau o Keriso, o so o Keriso. O so o uma o Keriso tangata maole au apostolo ma ina tau, o e ua tau mau i a Keriso, wa wha Keriso ina, wa ola i Keriso i o lato olanga. Lela o lunga la ina tonu wa ile mele le mo ma le upu Kerisiano i lunga i Antioka. Nea ua tau nua nei po wato e landa e ele va au Paulo ma panapa. Ona whailo leo sina whaasoa fo i wahatu tangata e toa tele whaasoa ma Paulo ma. Ai whaasoa le tūlanga. Ua whaisi i whenumia. O tangata atu i uta ia mataulia fo i ole lotu i uta ia. Ua joina nga i kokongo le hafo. Ua toa tele tangata umayo ili au farsayu le au satu kayo. Ua talia ye ua mai i whapetalia Yesu. A o tangata na ele o abesea i o lato mafau le tua i uta ia po le lotu i uta ia. Lale wingo le lotu i uta ia. A le perito me ina oe a ele tausia le saapati o ame o mga ele o oe o tangata o whaolaina. Pa mai lato e mua e talia e whaayutaia mua. O lo talia o mea ia e o la ayutaia. Fatoa e talia Yesu. Oka se avenga. Lea la e fefina wa i ei Paulo ma. Lea i ele ise mea whapena i le matala inga. Ele ise mea whapena i talia o Yesu e whai mali ma whaola. Na o Yesu wa talia i le whatuatua. O mai ai le ami o tonu i ate oe. O ia le tulafono e tasi ai afea le atua. Talia Yesu. Ele aini talia o ni tulafono po aia kulafongo le ale kulafongo le aia tele e ola i se tulafono e tele o toe whaale tino. E ana na whai le tulafono tangata o le tino sa ta itaia i le tulafono a o i tātou. Ele o ta itaia tātou in tulafono e pife o tātou lotu. Ele iani me sa i tātou lotu. E aia ma se me sa o ia me o ingupia poa. Ele sa aia. Le anga wa e inoa e oe, wa tatanga mea uma, ai le au ngā mea uma. Ua tatanga mea uma, ai le mawhanawhana mea uma. Tanga mea uma le lotu lato, wele ini mea whasa. E anwa pe whasa lea. A oe te ola e loi tono o le tino Keriso, e ilo inga, o mea uma o po umea ngā wako uru ese ma oe. Wa ave se uma mea uma na wale au ngā. E tele tinga ina ele tau fape o me nga sal makolo kulea o oe o le Kerisiano wa e tau aveina whaelonga o Keriso e te ola wha Keriso wa e iloa mea sa e vai ai ma mea sa e to i lalo ai aleluia ma mea sa tatou pa uai ma tatou lea nga whai ai. Hallelujah. Ele tau ona tātou to e ola ai. Langa o tātou o Kerisiano. Ai afu i e te le no ina peiro le oe o le vaenga le. Le au vaenga la le mataulia o le pito i a Jerusalem o le tu i sauti. O le tu i sauti. A le ua e lunga i mātū. O mātū le ua onga i ai. I le mea le na tai ai Paulo i na maua i e Paulo e Yesu Paulo i le ala i Tamaseko. I nā tonua. O inanga i le area na le tele le tangata sola i ai tu watu tupua ne ai tu tonu i. Hallelujah, le te vai taua i e whaini te lau Hezbollah. O tangata i to tele o tangata na tangata atu i uta i a watu ola wha. Wa ola wha Tamaseko, wa ola le mafu whau. Wa ola whai mai tangata suria, wa ola te te mai ai uta i a watu. Hallelujah. Whapena ona ato ola nga le alaina le e tutupu te te e mai ia Israel. Ua tala no atu Paulo e tala no mai. Ona whailo leo le lato po la tato wo i lunga i le au apostolo. Tato wo i le mela i le au apostolo. Se i tato tala noa, tato wane i le au apostolo. Se i whais tato tala wa tele tangata o femisa i ma Paulo ma panapa. O lama tangata e whasioti Paulo. Hallelujah. Wa lama i lato martangata nei sasili na whai meleanga sasili. Ele si me tau o ia me o whai meleanga o le mea siri wawa i atu. O le mea tā ua ma le tatau ia te i tātou atua fo i mali tangata i leli.
ua alua ua umalona malosi pifo tangata ia fai upu ilunga le media fai atu tala ile fai atu tala ia tu ila epa fai tala ia la auli ore o makwale mafofaua fai atu tala ia ai fai atu tala ia te ai o afa iwe praise God e alua e alua ma e alua tangata talo talo e alua tangata ia vai ke ia unga ilo ingo wale ilo pora ko inga mea e fai iwe leanga o mea le nganga leanga o mea le tino tau fa le tino e alua tangata vai ai tatu talo ile tua lo fa mai mo sa mo si tatu watu ina ia ilo na ngale lima ia ile pa ia le tua fa a upenga ina i tatu i me sili ma le mata mo fio le malo le tua ni ia le li ia fo i mai na tangata ma ia fo i mai nei tangata haleluya i o lato winga le anga mo lato winga le o oina haleluya ia fo i mai le ali tele o tangata Israel o to atu to tuli mai luma to tuli mai mo wa sauli talo tangata Israel wa fo i mai le ali io ele fa pe Israel o tangata e a oina fa tati ale pena le luo vai pele mo se luo vai lima a le fa vai lima o tangata e se atua au te le lo pe o le to inga numero le te fo ina pe fa numero le tasio vai full po le luo vai a luo vai se full lo no bingo le tasio vai lima a o le si va enga o le valuo vai se full matuale ai a mase ese o laiu lo tu ai ese lato tapo inga mai lato tele talia Yesu ia le fa pena tu langa wo mai tangata ia tau mo fai mo mono mai tu la fono ai le ai fa mo le wo uma tai mo tu la fono a mo sele na o ti tala tu len sa mo tu la fono a mo selan e o ti mo se tala to le vai tafe o le utana e so po ia mai e mo sele me tafe le su su mo le me ele io o mai na fa o mai e io suon malanga aisia o le ator tu la fono o mose o le ator tu la fono na sau mose mo le tu la fono o le ator le o mai o mose e ngata i o tu la fono na tai mai e tato ina o le afa au fale le atua io sua ma au malanga haleluya ma le nu i tono le nu o le folfolanga ua fa ua no fo tu la fono ale ua fa au mai i tato we ke risolo tato ua li imalo tato fa ola ile mea na fola ina e le atua. Haleluya. Me uma tatou te ilo o mea na au mai perofetanga o le tu la fono, le tu sia salamo ai o mai fo ile au perofeta e whape na. Ai moli mau le tangata e suafa ia Yesu Keriso. Ni ia leli, ina ia malam lama ma ia tatou tutu wai malu tatou oli ma le fia tele, ma tatou vava ia tu haleluya ina ia awane I fenumia ima ia awa o sau te mileanga wanga I meiti apole tau fase sei mea uma o tatou o ia so fainga ta o aso a ia na fetala Yesu le tatou no fo le o tatou tutu wa le o tatou savali ai o mavai atu Keriso ai fa mai Keriso sa wa ina ojo a faina lato le falongo mai I le matai e le falongo fo ia o te auto a fai eita ia te una eita fo ia te auto ai tatou te whaaftai le malama lama o wha malama manga Yesu le wo atu fai fina uma le wo ilunga le au wahenga ilunga le wo ile me ile au ia to ina o Peteru o Jakopo o Ioane io matu ina umole le au apostolo matutua ia le o fai le fina mo to fa mai ta taun talia e ta tauna talia fa longo mai foi fa buna na oi fo inista ngata mai u taia na lato o atu au so fa pe atu a fai le per to ina o to pe o le tua mose e le ma fai ona fa ola ina o to eles fa ka ma fa penga fa pe fa ta se longa te per to no leise por kala me fa pena ai no tato u fia tato woef fa ile me fa mai no le ita mai si alright
Wa masani ai tangata ia le wa mai ate i tato are wha mai ne mo mia e tele alu le langi pe aperitomi pe tele aperitomi. E tele alu i le langi pe aperitomi wha pera ae le angalo loto le angalo me siri lea o le wha mamai na o tato loto. Ia tato utau ta tala ai ma tato fe wha mano si ai. I le manuia mai le atua vi ia le li. Ia ua tele la le fe upua. Ia ua vatulo le au apostolo matutua. Ia ona tutu mai le o le au apostolo. Tala noa. Wo o ia polompa na pa mai mafo i mai oi. I le mamalanga i Asia i ti Galatia manuna. Wa mafo i mai ai. Oka. Ua talia e tangata le li. Wo fa mai o awali ua talia e tangata. Au tangata le peritomeina. Ele i o ia ilea meta o se peritomeina. O tangata onu ese ta umainu o Galatia o Antioka Pisita aluatu inai i teipe malusa ma Ikonio haleluya ferukia ma Pafulia onu umana o falonga lo van oka sole tuama tautia le mena o il talain a tangata onu ese tangata ele peritomeina tangata ele peritomeina aya o talia le na tangata peritomeina watalia leli aya le anga le mana onga ia fa mama le loto ia peritomeina fa le anga ele o fa tani mai leli ni peritomenga o le tino aya o le mea na iona po aper amose ia o mai ma le tula fono a o mai ia Yesu haleluya o le mana onga ia etalia Yesu i le loto fa maura ia le walu le avo te tala no anga le awaen ko pe ole a onisi o to e fo i ma polo mpana ma o to e avetu sia yo Antioka ma a vatu o Suria ma Antioka to e fa matala ia fa ma fana ina le auso o mai o tala no o fa ma fana ina le auso mai la to umoro i tono Suria ma Antioka oka se oli na o mai Paulo lava le mea yo to alo ese ma me fasia motupua au atou te ai me fasia mo tupua ma tuku le faitaanga. Tuku ave ese le faitaanga. Haleluya. Ma awane aia me titina ma le toto ai ma le toto pe o pua afa ai mofu ma ai ma le kokopo a me pe o fa me o fo ma ai ia pe o mea tatou te aia ma le toto a ai isi pe o le oka ia. Ia le o mea na fa sama ile. Mai ia tu ese auto o wato te ave ese awale ai awale ma ai awale pole ina me o peritome ma le peritome pole a io pi ia le ua ola ile ekalesia ma le oli tele ma le fia tele o le ekalesia a malama semea ele ai semea ele ai semea e fa e pona tia le malama ai aua le fio ifo le nganga pa ia a fio ifo le nganga pa ia fa u yo tato loto ina ia sina me uma tato te fai yo tato fai ile malama yo tato fai ma le file mu yo tato fai ile saolotonga yo tato fai ma le mauti noa fai ma le oli tele fai fa tupu ile file mu le uso ale atau o mai a mose tau o mai a mose i ia le atu mose woti mose na oti da lato yoritana haleluya a faina oti mose le yo o mai le nu o le forfolanga o le ata le na o le tula fono na taita ia mai tatu si tatu wo o mai a Yesu Keriso ona failoa lea o le ato atoa o mea uma tama Yesu o te le isa weta tala le tulafono. Leanga le tulafono na moli mau. Le tulafono na moli mau ma i tangata ingo ia Yesu Keriso. Haleluya. Na moli mau ma i tulafono e winga ia Yesu Keriso. Pei o le paseka na fasia i ai kupito fa solo me o le ata o Yesu Keriso. Na moli mau ma ia le no. O mea ume fai le falefta fa i alu haleluya le fasinga o le mamo o le ata o Yesu Keriso o fasi avelo na toto. O na alu leo le osi taulanga e tasi le tausanga o na alu le osi taulanga e tonu o le mea siri o na paia.
Haleluia. O loo whātatau fo i a Iesu Keriso. Nā te ulu whale atu, nā te tata la, le mea sili ona pa ia e tas i lama le ulu whale a Keriso. Ulu whale au tangata umaia na ulu whale, o mea whata i ta i mea sa latou whai. Haleluia. O ata ole, o mea o lo tato wola ma soifuari. O le ata o Iesu Keriso o ulu whale, i le mea sili ona pa ia o le langi ma. Haleluia, e fio ai lona tama. Ma le tala, ma le upo o le whaisalamo. O loo i le itu tama tau o le atua. E to atu tuli vai uma. E whai mea uma. Whai ona fili, ma mea tuku i le alofi ona vai. Sili ese lava Keriso. O le alo o le atua na awina mai. Ina ia tongiola, u tongiola, o ia tongiola i tatou o tangata ngasala. Vi ia leli. Le o tātou o mai, hallelujah, praise God, o toi o whaile tala anga, o whaile tala no anga. Ua fia tangata umai Antioka, e sele mana ia, ai manino, e sele mana ia, ai whaile malama se mea, e sele mana ia, ai whaile poto le atua se mea, e sele mea, ai whaile whalongo i le anganga pa ia, ma le pai mai, ma le sasaa mai, ma le fioifo le anganga pa ia. Whaatomulia i tātou ese le whaingofie. Aleluia. Ai tātou te whaaftaifo i le atua i whaafita uli ma whaingata. Awa o ia mea uma tātou te tāpā i le atua e le whaia iso tātou marosi. Pei ona whamai o Paulo ma pānapa. O le mamalanga le nālu nei i nuku o Asia iti. E ai Kalatia ma nuku nai teipe. O Ikonio o Lusa. O Pafulia, ikoni o wa whaalongo tangata uma ilili. Al mema ma o whai tangata i ole whai mai, ua talia e la taule ali i ma ua whaamanuia wali lingi fole anganga pa ia i lunga ia te i la tau. Ole mea e o whai. Hallelujah. Na o tangata perito meina na i lunga le a whiawhia o pito lunga. Na o tangata ua perito meina na o ifo le a whiawhia o pito lunga. Hallelujah. Ale fo ina tu la I fo ia. Tu la I fo ita malo o Peteru faila na tala le fono alea. Sa ami maia ue Cornelio. O te aluatu. Wa o matua maofa. Wa mata o te I le mea watu. A wa matua ina o tangata onu e sele mea watu le aingo o Cornelio. A ua mato I loa I e le whaailonga tangata le atua. E le whaailonga tangata le atua. Ua alanga tangata inga ngana SS. A ua palasi mai le nganga pa ia ma whaau tangata unga. Ua papatiso ina tangata unga. Papatiso I le whaau unga le nganga pa ua tauta tala tangata. Wa mato I loa e le whailonga tangata. Lela ua o whaatasi ma le upopa napa ma Paulo. O nuu na matala I atu le matala inga mua lea. Ua matua whalongolo wa inga. E sele mana I o le taita inga le nganga pa ia. Hallelujah. Au ina fo I mai tangata e fo I mai ma le tanitono. Fo I mai ma le fe masa, ma le masa lo salo. Aisia, o tato I loa e le whailonga tangata le atua. Po le whaife au, po le apostolo, po ai lawa le tangata. A o oi o le tangata tautua I lo painga, o oi o le tangata laite le whale pui. A o oina e liua ma e foi le atua. Hallelujah, ma e salamo ma iau se mo tato se pe a whaifo e whalongo mai se vaenga o le to ese po le whale pui. Tato te foi le atua, tato te tōturi le atua, pe te tōturi po le a, e whainga e tau atua I lo loto wha maulau. Tato te wheta nisi atu I le atua, o a ule, ma tau tino o a ule tangatangasa, e whafofonga mai le atua I a te oi. E le to e sila le atua I la unga oi, wa fia o mainga o le whalpui la unga oi, lo koso kenge, lo faskangaka, o lo fasio tangata por o talepe fale. E le to e sila le atua I a uanga sala, Paulo mele vai, o lo uolanga nga I iluma. The future. Going forth, e le to e sisila le atua I tua. Na te le to e manatua I a mena ale pau le lotof, vivi I le atua.
ona wale to sila le to wa sila iluma aisia wa ona whaamangaloina mea ala ia ke riso yu pauar me le fatal o lauta utino o lau fo ia to male loto whaamauralo o antaimi te no falpui o ataimi te polonga ele falpui o atu ha o sila fia ele to fia va aile atu wa ilo loto pol na te loto farta ngata ilo fasta ngata maro fale nga mea ai te le fo ia to ia te ia Hallelujah. Mena na ave o falpui na ave o ile atua ya o mai ai oe. Ia e fo ia tu ile atua ma le loto fa mawala humble yourself before God. You are to repent. Hallelujah, before our Father in heaven. Bi ia leli. Nate matua fa mangalo ia te tato e fa maoni ile atua e fa mangalo ia te tato. Na te le toe tauia mai le anga sala ma le se ua whailo tātou vai ma lo tātou pōriu. Matua whaafia ina le ekalesia. Matua whaafia ina tangata i Antioka. Ua fo i mai le fia, ua fo i mai le oli na i mea tangata i lo wa inga whautauta. Whautauta i le teimi nei tātou te i ole tele o tangata tau whaase. Tele o tangata tau whaavalea. Tele ole au whaafia popoto. Tele ole au whaafia hata mamai. O loo lātou tau whai a watu i tangata. Mea la lātou te ao o ngai. Hallelujah. Mea la lātou te pālongolongo ai. Whaile whono tanga le si e ka le si e te o walu ai. Ua tū ilunga na whaifi au whaile a onga. Si ile lo lima faila ofisili. Wa alu la ofisili wa fai sina anga ngata o manatu wa au mai ai totonu. Ai fa pea mai al tala fai fi aule le tai le fai le onga. Langa o meia le matu tia o onga o mato tangata le onga le mato wa o meia na fai le mato fai onga o fa be o na tonu wa langa le wa esa o mai le potol to faia o ngale watu ia te oi ma mena e fa longo le faia o le o tato uma o tangata mai le to tato to te sai le afo ma fo nga fo nga ro fesilia ia le wa be ma fesili anga ngata te le wo finga kan ko kari mai ai wo finga tana mo wa mai se tani io curioso mai ma o le mana ia la le kale sele go ia ele curioso e kanga ka va pe e faitanga ia ifo e faitanga ile e faiti mai ya kia ai curioso ai ia ai curioso ai mai se la mo fa fine a fa le tua fo io isi faifia ia la so ma sai ya me fo io faina o failea o le to inga onga ia mata o mai fu me na ia onga ia mata ia to sa le wa sa e fai be o na ia onga o ma o faifia au ia ele ia onga io so na uma fa le ko wa ba ko wa on o ta puni el faifia o ta o fil faifia a le on ta to fisilia pero fatto e se le mana io lo wa lo fa i lo ale le io le tua ma le nganga pa ia i to tonu ya ti e ke le ai se me kau e tau pona tia ai pe tau tau fiofia i lau tala noa ai se alanga o le nganga o le atua o ena o se mea whaingaruenga o le nganga o le atua le te tari tonu lea na te whaamatala ina mea lea na te o ina mea a o i tātou ua na o ni mea whaingaruenga ia le ali e se le matau tia o le atua e se le sili e se o le atua e se le ofo ngia o le atua nia ua nga ia tu le au le ua tala noa ia a tu mai fe fo mai langa o mea sa o ngai o mea sa fai le lato fai au me lato fai au e fai mata o mai fai au nga kwa sale o ko fai au nga sa fe e sa le langi pe sa po se sala elu tato whautauta tele i o tangata e o i lea onga. Ai o mai whaali mai lo lato whaafia popoto, le ase me o lato, te lo talatu spaia. Awa e te ai tele i le meli te iwa e pua.
aua e te ai tele I le meli te iwa e pua. E whaimaitana tuspa ia lea ia tea. Bita upe tau suma 5, whai upe e valu o le tusia. O le tusia a Isaia. Pe va lea se malanga. E le se e se ai. Whamai e iai fo I le alatanu. Ioi. E iai fo I le alatanu. E sā nisi. E sā nau ai. O le ala le ia Yesu Keriso. Le ata o Yesu Keriso ma na ia malona mali. Ai pe va lea se malanga. E le se ai. O le tala lea tuspai. Pe va lea se malanga. E le se e se ai. Po le ano tātou vai. Po le ano tātou le tango 5. Po le lo wanga salama meu. Once you accept Jesus as your personal Savior, hallelujah, and your personal Lord, He's your Lord and your Savior. E wha maoni le atua e wha mangalo ia te, o e wha mangalo ia te. Ia leli. Hello? Hello? Ia le atua. Praise God. Ole fe auna le tatou te vavai ina I o tatou mataala e teimi o tatou ila tatou savalinga. Whamai aua ne I whaasese hina o tau e se taso. Ole upu mua ane whaimai e Keriso. Ina ua o mai I mea ole a o mai. Whaimai aua ne I whaasese hina o tau e se taso. Ole a whio mai ole nganga pa ia. No one can deceive us. Holy Spirit with us. Feel us. Emmanuel. God with us. Waia te tātou le whamanu yanga le nganga pa ia. Waia te tātou le atua. E le whaasese ina I tātou le lalolang. E le whaasese ina I tātou I tātou. Wai whaia kanga whamai uralinga. E halu yanga aukus pa I porea. Ai e te iloa I fua mai. Ai te iloa I fua mai. Malo. Ia leli. Praise God. Whapena ale le whamalosi le tautu atu atu. Le winga o tangata mo lato o langa ma lato wa mio. Hallelujah o tato whaauta utai. Ia tato Sava vali ma le matala. Wo mai le ile. Ta upules fulu 5. Hallelujah. Ia le watu inatu ila ua e o. Ona o atua I leo ila ua I Antioka. Ua whapotpoto mai fo I e ila tō le moto o tangata. Ua tu watu I aitusi. Kusila ia ngo mai male awali I mai o le au apostolo. Le no mai masila ma tangata le ingo ia yuta. No mai mala ua. Wala tau whaitawina ona ori leo I la tau ona ole wha mawhanawhananga. O yuta fo I masila. Awa o perofeta I la ua. Ua la wha mawhanawhana hatu. Ma wha malosi hatu I le auso I upu e tele. O upu ia le ngo mai male awali ia. Whakasi I ma paulo mpanapo o mai tue tā pena la whainga malanga. Leo to mai paulo mapana pa to ta pena le la fainga malanga o mai fatasi masila mai yuta o so ona awina mai le au vaenga la o apostol e o mai abel tu sile ne te fa pe o tu sina mai ma paulo ma pana pa le tu mai se tu sian tu sela wa le o mai mala o mai lola o lawi lunga le fa po to matangata uma o to tono Antioka I Suria tangata wa faolaina. Hallelujah. Paua le ole mea I auto mata ta uma I auto saval. Aua tauti a ai me fasia mo tupua. Aua le faita anga. Ia faifa leo to wolanga via leli. Wala faipo ai. Ona winga le ua momoe ai pe marolo ai. Ini aso. Ona tu inato leo ila ua ele auso e o male manuia ile au apostolo. Nia le watu e fo il au vaenga ia. A wale lei ia sila e nofo ai pea. Wale fia alu sila. Wa mana o sila e ta la i ai pea. I mwha mawhanawhana mwha ia onga ai pea.
e lo to e fialu sila i lunga wa o lunga la to ia lai o game ya uma ile au apostolo matutua haleluya o ila to la ngalue lunga ila ngalue Yerusalema a o ia wa fia no fo ia fo il mafu anga wa to ia le nganga pa ia o Paulo fo ima pana pa wa no fo ila o Antioka maisi fo ia to tele wa o ma fola fola tu le fio ngaleli le wa tile fo ina fia aisha le o ye fatasi ma Paulo o ye fatasi ma pana pa o sila wa tumu mai itemi uma o le aso ai aftai fo ile atua ile malolosio nei tangata haleluya le taimi o faamanuianga o le fia moe o le fia ai fai pea le aonga ma faamalosi le suafa o Yesu Keristo te loa oe le alofa le nai loa le ekalesia i Efeso o le loa wa ngalo ia te oe lo ulua i alofa wa ele iloa ina wa ele manatua au lua i mea safai tusia Ioane na ave le ekalesia le i Efeso le ulua ekalesia o ekalesia fituna ta o Ioane haleluya ya e manatua ulua i ngā luenga haleluya praise God male mea na e pa ua haleluya i ia le ali a wangalo ia te oe lo ulua i alofa io le teimi la fa pepe o le teimi le te whaita wina ele pārlea oka i le lo umai o tangata haleluya tau whaisau le tuli a tangata ina wei ei Paulo pa napa masila boi loa o ilato on tangata a o ina haleluya o yele fa manu yanga le nganga pa ia o lo susulu atu mala lato i loa mala atilia lo lato i loa Paulo sa fasio tangata sa fasio tia le au Kerusian a o le wa moli mau Paulo i tangata i ngoa ia Yesu Keristo e monia o le alo le atu o ia o le Keristo le sa fatali ia yuta ia le li pena fato fo ia me to tupu e iei fo te me au mai ele testi to tonu le au apostol pe tato te ata mai pe tato te popoto pe fato mu tato wele nganga pa ia e au mai ale testi le atua ia te tato wow o mai nei le tofto fonga le au apostolo ia Paulo ma pa napa de la tala no atua o mana o Paulo se fai ta longa ela fai ta o tua nei fai upu ia wa mamai aso ona fai mai e leo Paulo ia panapa ina ta fo ia tuia ta asiatu o ta yo ta uso ai uma sa ta lai ia ile afionga le li pefa pefela to esele mana yo le fe aulo wa mai a Paulo leu fa matala e Paulo ia panapa wa tauntata pena ta o to e asiatu ina yo lo mi uso ia to tono kalatia po asiati lea la asiasia tu iai po o a mai ilato lona winga wa umina ia sole ana sa wi finga malanga so titila to porale umilea aleluia limas fultolu sa i tu singon tu silea limas e fultasi lo ngama le lua tausanga wa lua tausanga nga tu le tolu tausanga taluna le o aluna le ia Paulo ia o le ti ai lima tolu ale lima tasina fo i mai le la fainga malanga praise God le la moto e tala no atu esel mana ia o le fa moe o le tu umia na yo tato uso amis na yo tato ainga fato a mai fai masias e ini ainga o lau e kalesia haleluya ia fai masiasi na ainga nae fo mai le kalesia ia le tua fa tu pupero lato fia fa tu pupero lato oli ia il fa manu yanga le tua ia le pa ia le tua ia te ilato ia le ua tu la mai le vaenga le la o asias ai fa pe mai loa ia ai fa pe mai loa pa na pa mana ia tele ai va ai oe lausunga Paulo tato wo ma pa na pa o tato wo ma fa pe mai pa na pa ia Paulo tato wo ma Ioane
Ioane le tusia mareko lona ingoa na atona o Ioane mareko. Na le tusia mareko o Ioane le tusia. O Ioane le sao le malanga mua ma paulo ma panapa. A le mea ua tupu. Ua whasia le malanga i le ala. Ua wa aipan ia Ioane le saua ino le ngā luenga makala ka ngaka upo ka ngaka. Haleluia, whaatalitali atu e tangata le au apostole o mai fasi. Fasi io e o e o lato ulim. I loa lo Ioane, ele sao ia. Ele sao ia. Fo i mai lo ele ita ua ia ea ua sola mai Ioane le whainga malanga. Fefe Ioane le oti. Fefe Ioane vai atu ele tu e wheloa e po whaisonto lua po lea. Ma ia tu tupo il fallo avelave ia te. Ioane le amareko le tusia mareko. O le mana ia le o lau whalongolongo. O Ioane le tusia le tusia mareko. Ale fato a apalai ma ia le o le ingo Ioane i lungo le tuspai. Ioane le. Ia le ali. Praise God. Ese mai Ioane le atali o septaio. Ese mai Ioane le baptiso. A o Ioane lea o Ioane o lona whai u o mareko. Haleluia, po leisiona ingoa o mareko. Ioane mareko. O ia le tusia mareko. O se tusi anganga tā lea tusi. I le teimi ua fo'i ato atoa Ioane i le ali. Ai le aise ingoa o pānapa o e toe baba ai a pānapa. Pauale le mena ilo ai pānapa o le teimi na o i tala inga. Ma mea e peona amata i le e kalesia. A o le ingoa Ioane e tauta ua o ia o le faa evangelia. O ia o se vaiola, o e tafe pea e whaamanuia e le au whaitau, e winga ia Iesu ke riso le ali i ma le whaola. Ni ia le atua. Whai atu Paulo wa ai o e pānapa, e le tauntato ua ma le tamalea. Nālu ese ia tā ua i le. Nālu ese ia tā ua. Mataulia la o le tamale pi umai kausonga. Po o se nephew o pānapa i le tamale o Ioane. Io e sa ili lia wapena o le ainga le awali ia. O la ua uma tangata kuperu. Ia ua whai atu ia. Le ua whai atu Paulo e le tatauna ar. Langa nalu ese ma le ngaluenga. E le whapena se tangata tau o le atua. Ia e alu e te ua toe fo i mai. E alu e te ua toe sola mai. Ioi. Whawhialanga ma whaialanga aluenga le laka o kuai ele o le tau atu ele ngā nasi asi ai tate toe a ngā ia toe ele me whaatonu mai le nganga pa ia i tā ua. E wha maoni ia tu spai. O le mawhau wha le a inga pānapa. A o Paulo na tu i ele fe au ele atua o le ipu o la utala lelei. O le vaama le ipu e avea le fe au le atua. O ia fo'ina wala awina monu ese e ame le ipu ma le fe au le tua inu ese ma Jerusalem. E le ifa pena se calling i a pānapa pauale o pānapa lea e fa au mea mai malato olua. A le wala awina o nei whainga malanga atua i la utilo hao. O le tangata lea o Paulo. Lea ngana whai ia i lea tua o inu ese te alu ia. Lea la tue sauni o inu ese. Le ilo e Paulo le mea tau o le oti ma le ola a whatia mpora kaunanga o ia o le tangata sawa o ia o le tangata na ui mai mea whaale tonu. A ua bala awina ia ono le lofa tu noa le atua ma le sila whanga le atua na o ia ilo na olanga. Maolona loto i le atua. Ni ile ali. Wa tupu le bevesi. Ele mana o ipānapa, mana o apānapa yo. Ia ua fe esea iloa aha. Ele o tau maipoani la, upumani la tala, en whai antato ufa matala. En whai fo in wha peat pānapa elanga o aulena lain tā o inungana laina e o ile au. Ito ina mātutua o auna a o Paulo ala tauvia. O le tangata ua fo'i mai fita uli ma whaingata. Hallelujah. Wa toto na lima ilana tala inga ili atua ilona ma ele ngā ili atua ele fato apupula ona mato wa toto na lima ilana tala inga.
a le fato apupula ona mata i le tangata le faatali ia iuta ia o Iesu Keriso. Le wala tala noa i le ala. Haleluia, ele tala noa pa napa ma Keriso. Whapea. Ele i o fo i se marosi anga o le au nanga ma le ma ele ngā o pa napa i le li awa o ia o le salevi. Ai ese ale mena o i ele ma fau o Paulo. Haleluia, sa o le fasio tangata, ele i fasio tangata Paulo on o se amio le anga. Ai na fasio tangata Paulo o lona ma ele ngā ile atua, awane i to iaini silotu, awane i to iaini tangata e ese ma ile atua, lea e fatua tua ia iutai. Mi ia lea li. A inga o le atua, ua tupu le wha lave lave. Ua vivesi le auso. Ua loto panapa ia lato o ma Ioane, o le waingoa ia Mareko, ua manatu Paulo, ele tatau ona o ona lato o ma le nalu ese ia te ila ua i pafulia, ma ua le o ma ila ua i le ngaluenga. Se le mana ia whawhiana e mawhaia se mea te le esita ma i mea te le mwhaia. Whawhiana e mawhaia le misa le kaualu e ka e ilo ulu ma wha le tonu ai o ilo utango e whaise saka ai ai o mātua e le mawhai. Whawhiana e mawhaia se mea i tu atu pe a te le whatare mai. Pe a whaia te le mawhaia. Sina le vao le watu mai le vao tā le la o e ave i lalo. Nia le whamai o e whaile ma umanga o le vao tā. Whawhiana e mawhaia le. Whawhiana e alu e kā le vao o e singa kokohonga o se whai ka whakafo le whale. Yo al kongo se whakoro ale kore pi o ele hai o la ke moi. Feto to pi e o el pueto ina i pi e o ngai. Fai ai me ai pe a. Ola mamatua mai ele ai. Fa fiana e mafaya se mea tele pe a fai ke le mafaya se ka mai mea. Ele ai ma se tangata e mafaina o ilia tūlanga. Mafuanga nai ma mao ale tilo ma le baba ai ale apostol. Le i mawhaia le malanga mua. Malanga lona lua le loa le apostolo. Ele na o tangata ia na la asiasi ai. E iai le si whao poponga o le la tala inga. Wai o atu inu uia, wa uma fo ina o mai tangata ia tala no i tangata ia pesole anga o mai le ia mako ukala iwa papena a. Mai o loa Paulo ina o le atala no ina ai mo moi po ai faile miti a Paulo. Vala au mai le nganga aua e te toe alu i se mea wani e to wo ia e Efeso. Ai o mai sao i Makedonia nei or tangata la vala au mai a Paulo. Mai le sao le apostolo a. Vai le va ai le tangata fale nganga na te loa mea fale nganga. E latu le maila tasi, a ele tasi le maila, e lua maila la, e ele whao poponga. Ta tauna iai se whao poponga o le ekalesia. Tau foina iai ni va ainga fau i le ekalesia i le ataimi ma le ataimi. Tauna tilo i tangata i le whao popoina ma le mea, praise. Ia mea le whao popo le tele o mea, ia whai ia le malosi ona le tele o tupia tangata maluatua, a o le matua whaale tonu i o tangata. Iei me whao popo isi e gal. A o mea, haleluia, pe un tato wa ai taba ai la aso. Ia i malua mapiula. Ia pe una whao popo ia i wa ai atu whaalenga. Whao popo ia meo e ka le sia whao popo foi me tato wa ai le la e si tia le ngā lue ngā le atua. Mi ia le li presikar ai ia tangata o atu fa popo se e ai fai au o inu e tingana o atu a fai au o fale fo me la so le atu e tala i lalo atu e fai le mela mana oi tu sa ole fingo so na sao fo e sa uma ia ile fa potonga a la fo ale la koe o aku foi koe whapolonga le ka le sia e ave i lalo ia whale ai Ia langa lao tato o tato wapa tele le whaifi au. Wa tato mi ngao tele le whaifi au. Ai le iso tato sao mo le whaifi au.
Se io tatou whapea tua il whaifi au. Whai maalie lo vai. Whai maalie mea ia tatou te olo ma soifuai. I ia le ali. Ai vai le teimi na sauwai tangata le usia. Sauwai usia e. Mo mana usia o ia o le tupu to e alu usia i to tonu whai mea tau le lotu. O mai loa mato I ina na o si taulanga. Ta ofi usia. Aua I te toi whai. Ka e whai mea e whalango mali mele o ke whakuai. E le whapea ua e whaia se mea le anga pe te fia poto I le whaifiau. E whai sou sao le whaifiau. I manua mai le whaifiau I ni mea avatua I o ile. Avatua I o le pūlenga. Pe avatu le matanga luenga pe abel sinoti po le fono. Sau le tala o le a te atou whaifiau. Si lal me te a ina te atua I a auto. Na e alu le whaifiau pili aki le alu le whaifiau ta whao le alu. E ta tauto o mai whai e stou tala. A waiti to e alu so le maute lo le tau te inu pia o la ilo a ista ngata I a whaina. Io le whai atu le mātou fisosoani. Io kauma whai sau. Ai te ua ta umai le fontanga. O le mele o mafuan ta avere fi au fe alu wai fi au alu inu pia solo. Ala inu pia maisi tangata o le auso maisi whaila unga o le a. Haleluia. Ua fia I ale whaila unga. Haleluia e whaatu ia le whaifi au la te o e usufono maamea uma. Ona iang ka ofia ai me aongi e kaukala I se mea. E te le o tautala I se mea sa. A whaatu au mai tangata e tonu e wale. O le tupu. Usia o le tupu. Tutua tuale au whaitaulanga ka ofi. Usia. E le o saupar le o se mea le ke whaia. O le mai ana usia na oti ai. Le pela ai al farsa. Abe lo aku mai ko o le ko ngofo anga ole. Le falo le tupu ai abe tu I tu alanga e sa tangata le pela na no nofo I tonu ole ai. E whailau whautuanga a. E whailau tala malau whautuanga. Praise God. I le tangata o le atua. E le tua I pea le tangata o le atua e whaia le mea la e. E whaia e iam. O mea whaina la e whaia istangata o ta puni a nutu o istangata o whapea o la tau whaifia ua le vaso sa whaia le whaifia au le amalea. A ta puni ai le ngutu I mea o le langi. Ia leli. Pa ia tu le atua ia e ilo al mele tautala no atua ia te oe. Ma ia e malama la maumata. La te ilo fo I mea la e tautianga ia e malwhaifi au po le fale tua fo I ma le awuso po le fale tua ma istinao le ekalesia. Haleluia ia I fo I mea la e mo mia lau fesosoane mo mia lau tautala. E mo mia lo tautala. Ne ua o le auso. Ia ua fili loa ia panapa e o malonga nephew lo o Ioane. A ua ui lima o le auso o ia. Ia lima o sila. Ia malato fae e o lato lima ilo na ulu malato tatalo I le anganga pa ia. O le soa lea o Paulo la te o I le ngaluenga. A sila le na. Le vala au le na vala au el tangata o mai makitoa nei ni ai atu fale pui ina loka le fale pui masasa ina mai a mata le ngalu nga sila ile lave o le lua le fale papa kua o ka tau ai ioe te isila ese ala mata utia o le tala inga le fai le apostolo le ainga o le atua o lo mo mia lau fesosoani ele fai fiau o lo mo mia aua e te nofonoa. Aua e te nofonofo ala e te vai o le nai lunga I ate oile toto o le au na le atua langa ke lo kaupala. O la foi e lunga o le ulu o le au na le atua mea I ate oe pe a fai e le tala no atu I ate oe. Almana onga o I ate I tatou le nganga pa ia. Ua fio mai le nganga pa ia e whamanuia, whaatele,
Mano no ia na famanu yanga ia te itato au te tu ua le pade tauna e faia mo le faifi au. E tala noa fo i faifi au le au fainga luenga i le mea te tau ona ola i le ekalesia. Hallelujah. Praise God. Veo le wo o mai faifi au fasoa a i le taimine e mana ia siwa e ngalea lea. Ona ti ngā tele lea o loto ua tea ese ai i la ua. Ona la o leo panapa ma Yohane, panapa ma Reko, ua fola watu i Kuperu, a ua filifili e Paulo i Asila, ma alu watu matuina atu o ia ele auso ili alofa tu noa o le atua. Ua uiane o ia isuria makilikia, ua faa malosi i ekalesia, alfa malosi ngalea Paulo no bala au mai le tangata ile po. Te Paulo la moe eva ayo to la bala au mal tangata ia te ia Paulo enta upo sumole ono tusia na mau watu ina Timoteo na avatu ina Timoteo le malanga le to e malanga falua ai amata ina avatu i Timoteo mai le tele o me eselma na ia watu o malo losi tangata ai te ua moe e bala au mai le ngang pa ia ilana mitis o mai i Makedonia ne fe soani mai. Hallelujah. Ole no mua la leo Makedonia por kolone leo eleni tutonu ina. Ole no Filipi a o ina na sasa ile au malanga lea. E sasa e foi pena o foi atu na ala na o mai sila mai yuta au mai le tusi o tangata matutua o apostolo ila ua watu e fo ina o yuta mai si tangata a o sila ua fili la tau te nonofo ma mafuta ia le waru ese atu ia panapa a le ua tau mai sila e tau ia ile va aia le apostolo ia ma ua mai iluma o le auso matatalo ai ona alua ile o le whainga malangolo fatali mai le atua ia te oe. Hallelujah. Wa filifilia i tātou i so staimi lo tātou watua. Awala na ngā luenga tāla. Awala na ngā luenga fola. Ina i o tātou ngā lulue ma le fia. I o tātou ngā lulue ma le oli. I o tātou ngā lulue loto te tele. Awane e nā tia semea. Pamaitala Elia Samuelu. Awa e te nā tia semea. O ame uma ua whai atua i e ova le atua i ate oe. Ia e ta uma i atea. Ma mai Samuel, e una fefe Samuelu, mai Samuelu, whaali mai e le atua. Na te le whasao ina mana whaola ina le pangotai le a inga o Eli e whaababau. E oti lau whanau ma oi i le aso e tasi. E oti lau whanau ma oi le toi ina i le aso e tasi. Na ftau nuua. Aua e te nofoa. O loutai ao ma loutaimi ma leitu aso vai whalongo le upua le atua. Hallelujah. Ele o se me te whapeo te whai atu le atu ena e alu lo le atua e tatalo ili atua ta maa. Whaftai wa u whalongo ili whamalosi mai o la ua fionga. Tu mai se taimi mo au. O te tala noa ili whaifi au. Ia nai wala au le whaifi au i lau telefoni wa tātou i leise me kia uku ta mā i se awa noa moa au tāte oe whaise kā ngai kaone sa ungi se lua i puki ma le whaifi au lua o ke lua tina pe ke lua lunch ia pe ke lua ke breakfast le tai au ia whai a lele lua ti lua baising mea oe i eintangata e whaise au ne whaise soani e te whai atu o i le loto le whaifi au nango mea le atua. Ele tala noa atu ia tāvita ia nātano. Tā lofa i le atua lai nofo mai fafo. A o te nofo i le fale a rasi. Ua o i le loto nātano. Mataulia saana whaia e, loke a fua e. Na o sale via e loke al mea la. A lau whai mai o mea uma ua whai atua i le atua. Whaia ua ia te oe le atua.
Hal wia te oe le te whai atu ala ua lewa na tatala mai whai to au whamuri anga le atu. O oe fo i o se pele tasi le loto le whaifi au, po le loto le te akono, po le loto le awa, po le loto lo utama, po le loto lo wainga, po le loto lo uso whai ngā luenga walu o iaise mea ua. Tauna e tala noa iai me olo o eva ai iai. Tala noa iai. Whamunuia le atua ia te oe. Whatanga oe le atua, whatanga le nganga o le maua se mawhanawhana, ma le saolotonga, e te whasoa ai mo ta whasoa whatasi ai. Le awhionga le atua iso se tasi tātou te mōmia e aon whasoa te le upua le atua. Ta mā vi ia oe, ta mā whaftai lau upu, ta mā whaftai e ola pēr lau upu, ngā lue mai taimi umalama. Mātou whalongo i le oa ma le tamau a inga o le whiau. Whamalosi mai le ainga o le ainga mai persepa i tiperia le ngata i lea. Nai ta mama tina o ainga o ona i lunga o penga ta whailangi. Whamanuia le au onanga le li e so se whale wā lesi o au ona i mo lo whina ngalo. Ai mai se fo le mātou tu ina ato si o mātou ngā luenga le Global Kingdom. Anga le lei mai la ua fio whamanuia fo ia preta ma Sarah Tama. Fo ilivi inga ia te oe ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. La au auna e tau tua mo oe, ia masa moa lo watu no. Male loto wha mawalalo no Yesu. Amen, amen, amen.